Welcome to this tutorial. This is General Science for Grade 8, Unit 1, Part 2, Doing Scientific Investigations. ስለ ሳይንሳዊ ምርመራዎች እንመለከታለን. At the end of this section, you will be able to describe the components of scientific investigation. ሳይንሳዊ ምርመራዎችን በመናካሄድበት ጊዜ ወይም ሳይንሳዊ ምርምሮችን በመናካሄድበት ጊዜ ምን አይነት ነገሮች ያስፈልጉናል? Demonstrate the ability to work effectively and respectively with others in performing fair testing. ከሌሎች ጋር ሆነን ስራን በአግባቡ እንዴት መስራት እንደምንችልም እናሳያለን. Practice scientific investigation procedures using appropriate contents to your age levels. በእድሜያችን ልክ ማወቅ በሚገባን ልክ በዚህ ሰዓት መስራት የምንችላቸውን ሳይንሳዊ ምርምሮችን እንመለከታለን. So what's scientific method? All sciences, including social science, employ variations of what is called the scientific method. ሁሉም ሳይንሶች ማህበራዊ ሳይንስን ጨምሮ ሳይንሳዊ መንገዶች አሏቸው. scientific methods, ሳይንሳዊ ዘዴዎች አሏቸው. ምን ለማድረግ? የተለያዩ ኢንቨስቲጌሽኖች ወይም ምርመራዎችን ወይም ኤክስፐሪመንቶችን ሲያደርጉ. Scientific method is the process by which scientists approach their work. ሳይንቲስቶች ስራቸውን ሲሰሩ ወይም ሲያካሂዱ የሚከተሉት አካሄድ ወይም መንገድ scientific method ይባላል. The steps of scientific method. First, asking question. The first thing is to ask questions. A scientific investigation typically begins with observation. በምልከታዎች ይጀምራል. Observation often leads to questions. ከምንመለከተው ነገር አትኩረት ሰጥተን ከምናየው ነገር ጥያቄዎችን እናጭላለን. በዚህ ትምህርት ላይ እንደ አንድ ምሳሌ የሚጠቀሰው ለምሳሌ አየር ለማቀጣጠል ወይም ለማንደድ አስፈላጊ መሆኑን በምሳሌ አስቀምጦልናል. መጨረሻ ላይ እንመለከተዋለን. ስለሱ ብንመለከት ለምሳሌ ሰዎች እሳት ሲያቀጣጥሉ ያራግባሉ ወይም ወደ ንፋስ ላይ ያወጣሉ ከሰል ሲቀጣጠል. ለምንድን ነው የሚያራግቡት? ንፋሱን ለማባረር ነው? ለምንድን ነው የሚያራግቡት ብለን question ብናረግ ከምልከታችን ተነስተን why, how, what, when የሚሉ ጥያቄዎችን እና የመሳሰሉ ጥያቄዎችን ያጭርብናል ማለት ነው ኦብዘርቬሽናችን. Then the question you ask should also be measurable and answerable through experimentation. አሁን የምንጠይቀው ጥያቄ ታዲያ መመለስ አለበት. በልኬት ወይም በተለያየ መንገድ መመለስ አለበት. It is often something that can be measured with numerical results. ብዙ ጊዜ ተለክቶ የሚታዩ ነገሮችን በኤክስፐሪመንት ስናገኝ በተጨማሪም የባህሪ ለውጦችንም ልንመዘገብ እንችላለን ወይም ልናገኝ እንችላለን. የመጀመሪያው ነገር በሳይንቲፊክ ሜተድ ማለት ኩዌስችን ማድረግ ነው ማለት ነው. ከኦብዘርቬሽናችን ወይም ከምልከታችን በመነሳት ለምንድን ነው እንዴት ነው እንደዚህ ሆነው የሚሉ ጥያቄዎችን መጠየቅ ነው. ሁለተኛው ይህንን ጥያቄ በመያዝ ባክግራውንድ ሪሰርች ይህን ነገር የሚመልስልን ጥያቄዎቻችንን የሚመልስልን እውቀት እንዳለ እንፈልጋለን. መጽሐፍቶችን እናነባለን፣ የተለያዩ መጣጥፎችን እናገላብጣለን ማለት ነው. With your question formulated, conduct preliminary background research to prepare yourself for the experiment. ምርመራውን ወይም ሙከራውን ለማድረግ የሚያስፈልጉንን እውቀቶች ለምንድን ነው እሳት ለማቀጣጠል ኦክሲጅን ያስፈልጋል? ምን ይላል መጽሐፍቶቹ? ምን ይላል ከዚህ በፊት የተሰሩ ሪሰርቾች ብለን እናነባለን. You can find information online searches or in your local library depending on the questions you are asking and the nature of background data. You may also find previous studies and experiments that can help with your process and conclusion. ለድምዳሜያችን ለኤክስፐሪመንቶቻችን የሚያስፈልገንን ዕውቀት ከላይብረሪዎች፣ ከመጽሐፍ፣ ከኢንተርኔት ከተለያየ ቦታ አገላብጠን ለማወቅ፣ ለማየት፣ ለመረዳት እንሞክራለን ማለት ነው. በምን መሰረት? በጥያቄው መሰረት. በሶስተኛ ደረጃ establish your hypothesis. እንግዲህ መጽሐፉን አንብበን ሪሰርች አድርገን ኢንተርኔት ውስጥ ገብተን ካገኘን በኋላ ሃይፖቴሲስን እንደመደመር አየር ስለሚያስፈልግ ነው ብዙ ጊዜ ሰዎች የሚያራግቡት ለማቃጠል ወይም ንፋስ ላይ የሚያወጡት ለማቀጣጠል። ንፋስ በሌለበት ሁኔታ ወይም በተዘጋ ሁኔታ ውስጥ እሳት የመንደድ አቅም የለውም የሚለውን ነገር ሃይፖቴሲስ እንሰራለን ማለት ነው ካነበብነው
ካገኘነው ጽሁፍ አንጻር ማለት ነው። ይህ ሃይፖቴሲስ ከዚህ በፊት ከተሰሩ ሪሰርቾች የተወሰደ ሊሆን ይችላል። ከዛ ግን ይህንን ማረጋገጥ ስንፈልግ ወደ ላቦራቶሪ ኤክስፐሪመንት እንሄዳለን ማለት ነው። So hypothesis is a tentative explanation for a set of observation። እንግዲህ ለምልከታዎቻችን መግለጫ የምንሰጥበት ሁኔታ ነው hypothesis። Your hypothesis should also include your predictions that you can measure through experimentation and research። እንግዲህ ግምታችንን ከተለያዩ መጽሐፎች እንዳየሁት ከሆነ ወይም እንደመሰለኝ ከሆነ ለማቀጣጠል አየር ያስፈልጋል እንላለን። ኦኬ፣ ስለዚህ ይህንን ሃይፖቴሲስ እንይዝና ወደ ቤተ ሙከራ እንሄዳለን። Hypothesis must be based on scientific knowledge and it must be logical። ዝም ብለን አየር ያስፈልጋል አንልም። ይህንን የሚደግፍልን ሐሳቦች ከጽሁፎች ላይ ካለፉ ጥናቶች ላይ ማግኘት መቻል አለብን መጀመሪያ። then test your hypothesis። አሁን ሃይፖቴሲሳችንን ወይም ያለንን መሰረታዊ ዕውቀት ስለ ጉዳዩ ያለንን ትንታኔ ወይም ቅድመ ግምት እንፈትሻለን ማለት ነው ላቦራቶሪ ውስጥ አስገብተን። test your hypothesis by conducting an experiment። ኤክስፐሪመንቱን ሙከራውን በማድረግ ላቦራቶሪ ውስጥ እንዴት አየር ለማቀጣጠል እንደሚረዳ ሙከራ እናደርጋለን። ሻማ በማቀጣጠል አየር እንዲያጥረው በማድረግና በተመሳሳይ ደግሞ ሻማው አየር እንዲያገኝ በማድረግ የተለያዩ ሙከራዎችን እያደረግን እናያለን። ውጤቱን እንመዘግባለን። በምን ያክል ደቂቃ ሻማው አየር ሲያጣ ይጠፋል? ኦኬ፣ አየር ሲያጣ ነው በትክክል ወይስ ሌላ ችግር ያጋጥሙት ነው የሚጠፋው? ደጋግመን እንሞክርና እንፈትሻለን። it should be repeated by another scientist። እኛ ያገኘነው ሙከራ ከዛ በሌሎች ሰዎችም ተመሳሳይ ሙከራ አድርገው ተመሳሳይ ውጤት ማግኘት አለባቸው። Your experiment is a way to quantifiably test your prediction and should be able to be repeated by another scientist. So then assess your scientific process and make sure that the conditions remain the same throughout all testing measures. If you change any factors in your experiment, keep all other the same to maintain fairness. After you complete the experiment, repeat it a few more times to make sure the results are accurate. ውጤታችን ትክክል መሆኑን ለማረጋገጥ ደጋግመን እንሞክረዋለን ቅድም እንደገለጽ ነው። ሶ ሃይፖቴሲሳችንን ቴስት እናደርጋለን በኤክስፐሪመንት ማለት ነው። then analyze the results and draw conclusion። ከዛ ውጤቱ ምን እንደሆነ እንተነትናለን ማለት ነው። You can now take your experiment findings and analyze them to determine if they support your hypothesis or not። ሐሳባችንን ቅድመ ግምታችንን ይደግፋል የሰራነው ኤክስፐሪመንት ወይስ ውድቅ ያደርግብናል ወይስ አይደግፍልንም? እሱን እናያለን። ሐሳባችንን ከደገፈልን አዎ ለማቀጣጠል ኦክሲጅን ወይንም አየር ያስፈልጋል ብለን ለኮንክሉዥን እንደርሳለን፣ ድምዳሜ ላይ እንደርሳለን። ምክንያቱም በዚህ ጽሁፎች ቅድሚያ ግምት ከዛ እኔ ራሴ ኤክስፐሪመንት ሰርቼ ይሄን አረጋግጫለሁ ብለን በሪፖርት አስቀምጠን ላቦራቶሪ ሪፖርት እንሰራለን ማለት ነው። በመጨረሻ ላይ ይሄ ላቦራቶሪ ሪፖርት ለሌሎች ሰዎች እንዲያነቡትና ለነሱም ቅድመ ጥናት ንባብ ዕውቀት ይሆናቸዋል፣ ለሌሎቹ ተመሳሳይ ስራ ለሚሰሩ ሰዎች ይጠቅማቸዋል ማለት ነው። ሶ ስድስተኛው ስቴፕ በሳይንቲፊክ ሜተድ ኮሚኒኬቲንግ ሪዛልትስ ስሩ ላቦራቶሪ ሪፖርት። በዚህ ደረጃችሁ በላቦራቶሪ ሪፖርት መልክ ሪዛልቱን ኮሚኒኬት እናደርጋለን ለሌሎች ማለት ነው። The last step in scientific investigation is communicating what you have learned with others. This is very important step because it allows others to verify your method and results. If other researchers get the same results as yours, the hypothesis becomes stronger. However, if they get different results, they may not support the hypothesis. When scientists share their results, they should describe their methods and points out any possible problems with investigation. Finally, communicating results can be done in a variety of ways, including scientific papers, blogs, news articles, and conferences. These are the main steps of scientific method. Ask question, do background research, establish your hypothesis, then try the hypothesis or test the hypothesis, and analyze the result, then draw conclusion and communicate. If the hypothesis fail ካደረገ try it again and incorrect ከሆነም እንደዛው በዛ መልኩ ኮንክሉድ እናደርጋለን ማለት ነው። ሶ ይሄን ሳይንቲፊክ ሜተድ ተከትላችሁ በቤታችሁ ኤክስፐሪመንት የምታደርጉት አሳይመንት በትምህርታችሁ መጽሐፍ ላይ ተቀምጦላችኋል። ሲምፕል ኤክስፐሪመንት ዊዝ ካንድል that shows necessity of air by burning። አሁን ስንገልጸው በነበረው መንገድ እንዴት ለአየር ለመቀጣጠል አስፈላጊ መሆኑን ትመለከታላችሁ ማለት ነው። ለዛሬ በዚህ እናበቃለን።
ላይክ ሼር እና ሰብስክራይብ ማድረግ አትርሱ። መልካም ቆይታ። በትምህርታችሁ ላይ በርትታችሁ ቀጥሉ። ቀጣይ ቪዲዮዎችን በመመልከት የተለያዩ ግብአቶችን ማግኘት ትችላላችሁ።